إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه فمن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقواه فإن الله يحب المتقين. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى أيضا أخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة مستفقة إلى أربعة نفر تالي القرآن وحافظ اللسان ومطعم الجيعان وصوم شهر رمضان. رواه أبو داود والترمذي عن ابن عباس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أخرى من أحيا السنة فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Segala puji milik Allah yang telah menyampaikan umur kita ke bulan suci Ramadan. Semoga Ramadan kali ini Ramadan yang terbaik dalam hidup kita, serta diberi kesempatan untuk menikmati ibadah di bulan Ramadan yang akan datang. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan syafaat uzma kelak di hari kiamat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita disuruh ya Rasulullah, ummati. Indah, nikmat luar biasa mendapatkan syafaat uzma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 4 golongan yang mana 4 golongan ini ditentukan oleh syurga. Al-jannatu mustafiqatun ila arba'atin nafar. Kata Nabi, ada 4 golongan yang dirindukan oleh syurga. Yang pertama, talil Quran, orang yang tilawah Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Quran, sesungguhnya Al-Quran akan menjadi sahabatnya kelak, menjadi penolong, menjadi hujah di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa dia ahli Quran. Maka orang yang mencintai Quran,
Tahlil Quran, orang yang tilawah Quran, terkhusus bulan Ramadan, semangat dalam membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, memahami Al-Quran, mengajarkan Al-Quran, serta mengamalkan Al-Quran. Orang yang tilawah Al-Quran terpaut hatinya kepada Al-Quran, maka disitulah dia termasuk golongan yang pertama yang dirindukan oleh surga. Sehingga Al-Quran itu menjadi basah dalam zikir lisannya, menjadi indah dalam renungan qalbunya, serta menjadi jalan kehidupannya. Al-Quran dibaca oleh lisannya, direnungkan oleh alam pikirannya, dicintai oleh hatinya, dan diamalkan oleh seluruh anggota badannya. Al-Quran, tahlil Quran. Al-Quran menjadi syariah baginya. Al-Quran menjadi hukum baginya, menjadi aturan dalam kehidupannya. Inilah yang dirindukan surga. Sehingga hidup dan kehidupannya adalah akhlak Al-Quran. Akhlakun Nabi. Aisyah pernah ditanya oleh sahabat, "Ya Aisyah, ma akhlakun Nabi?" Wahai Aisyah, apa akhlak Nabi? Akhlakun Nabi khuluqul Quran. Akhlak Nabi adalah akhlaknya Al-Quran. Semoga kita dapat mengamalkan Al-Quran dan menjadi akhlak bagi kita, jalan kehidupan kita dalam mengamalkan Al-Quran. Lalu yang kedua, wahafidil lisan. Golongan yang kedua yang dirindukan oleh surga adalah orang yang menjaga lisannya. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salamatan insan fil hifzil lisan. Orang yang selamat itu adalah orang yang pandai menjaga lisannya. Maka tidak akan keluar dari lisannya terkecuali qaulan layyina, ucapan yang lemah lembut. Qaulan thaqila, ucapan yang penuh hikmah. Qaulan ma'rufa, ucapan yang baik. Qaulan karima, ucapan yang mulia. Tidak akan berucap dari lisan seorang mukmin terkecuali ucapan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan keluar ucapan-ucapan yang najis, ucapan-ucapan yang kotor, ucapan-ucapan yang maksiat. Pasti akan terucap ucapan yang diridhoi, yang baik menurut Allah dan Rasulnya. Lalu yang ketiga, golongan yang dirindukan oleh surga adalah waqa'il ji'an. Orang yang senang memberi makan ketika orang lapar. Ini dahsyat sekali. Apalagi di bulan Ramadan, orang sedang berpuasa, sudah menjadi maklum bagi kita semua bahwa ada yang takjil. Sekarang banyak iftar berjamaah, berbuka bersama. Orang yang menyumbangkan, mendonasikan sebagian hartanya, menginfakkan sebagian hartanya untuk iftar saudaranya. Seteguk air, satu biji kurma, itu berlipat ganda pahala bagi dia. Apalagi di bulan Ramadan. Masya Allah, luar biasa pahala. Bagaimana tidak dia akan mendapatkan pahala dari setiap orang yang berbuka, yang dia beri makan. Tidak mengulangi pahala sedikit pun bagi dia. Dan itu berlipat ganda. Setiap tegukan air, setiap kurma yang dimakan oleh orang yang berbuka puasa mengalir pahalanya berlipat kali ganda. Masya Allah, ya Allah. Panen pahala di bulan Ramadan. Orang yang berhati mulia, para dermawan yang wadu'inil syi'an, senang memberi makan orang yang lemah. Ini yang dirindukan surga. Lalu yang terakhir, wasa'imi fi syahri Ramadan. Orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Puasa siapa yang dirindukan oleh surga ini? Puasanya orang-orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan puasa Ramadannya itu diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Man shoma
Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang sahur, yang berpuasa di bulan Ramadan karena iman dan hanya berharap ridha Allah Subhanahu wa taala, maka diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Masya Allah. Maka sini orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan puasa ditenangkan hatinya, tentram jiwanya, dan saja'ah, berani dalam menghadapi kehidupan. Dia yakin akan pertolongan Allah. Dia tenang dengan kasih sayang Allah. Dia hanya tentram dengan rezeki yang dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengalir dalam ucapan dan doanya, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukup Allah sebagai penolong baginya, cukup Allah tempat bersandar baginya. La haula wa la quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya beribadah dan beramal saleh, berbakti kepada Allah Rabbul Izzati kecuali pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah 4 golongan yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi an Ibnu Abbas. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Imam Tirmizi dari Ibnu Abbas. Aqulu qouli hadza astaghfirullahi wa lakum innahu mu'min. Sedang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya orang yang di alam kubur dapat kesempatan untuk hidup, maka dia berdoa dan meminta dan berharap kepada Allah, ingin dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menikmati 1 hari saja untuk menikmati bulan Ramadan, untuk menikmati berpuasa sehari saja di bulan puasa. Namun apa dikata tidak ada usia lagi, tidak ada umur lagi, maka penyesalan demi penyesalan yang ada dikubur dikarenakan tidak dapat merasakan lagi, menikmati lagi bulan puasa. Maka kita yang masih hidup, nikmatilah, berbahagia dapat melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan nanti. Belum tentu tahun depan kita akan merasakan nikmatnya bulan puasa. Maka setiap detik, setiap menit, setiap waktu yang Allah berikan khusus di bulan Ramadan ini, jadikan dia bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah meridhai puasa kita, menerima puasa kita, kita mendapatkan keridhaan rahmat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi